أعزائي الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راح نحكي اليوم في مختبر علم الحيوان. راح نركز على ال General Features of Metazoa. General Features of Metazoa يعني تقريبا هاي اللي هي خلينا نقول مراجعة بشكل عام لكل المختبرات. والأنيمالز are heterotrophs multicellular. كل الحيوانات عبارة عن heterotrophic أو multicellulars. have cell without cell wall. طبعا cell wall بيكون موجود وين؟ في البلانت. We have cells without cell walls. Most are able to move, are very diverse in form and habitats. إذا ممكن تعيش في بيئات مختلفة أيضا. Reproductive غالبا تكون reproductive sexually. Cells of all metazoans except sponges are organized into tissue. إذا كلها تحتوي على خلايا وعلى tissue ما عدا اللي هي except sponges. ما عدا sponges فيش موجود عندها tissue. Slide الثاني عندي criteria for evaluations, development and classifications according to. تم عملية اللي هي يعني development classification حسب اللي هي cellular organizations, symmetry, column تحتوي column, pseudocolumn أو body cavity بيسموه. أيضا segmentations, repeated body units, civilizations and the patterns of embryonic development. انتوا شايفين هون اللي هي الفيجر عندي classifications of animals عندي 5K transitions. يعني تم تصنيف هاي الحيوانات بناء على مثلا انه موجود عند تشو او لا. موجود اللي هي body symmetry تقسيمات الجسم body symmetry في بسموه radial او bilateral symmetry. body cavity column او pseudo column او acolumate. ايضا development تطور و segmentations. شايفين عندي هون اللي هي في مثلا عندي multicellular. طبعا في عندي أول شيء التشيو. في شيء بس أحكي multicellular بالنسبة للأنيمالز. عندي أول شيء وجود التشيو أو عدم وجود التشيو. التشيو non true tissue اللي هي زي بسموها اللي هي بوريفيرا اللي هي sponges. عندي وجود التشيو اللي بتتكون من شغلتين، إما تكون بتروح bilateral symmetrical أو radial symmetricals. radial symmetricals اللي هي بسموها cnidarians and ctenophora. عندي bilateral symmetricals بتنقسم إلى body cavity أو اللي هي بسموها platyhelminths. body cavity ممكن كولوم أو pseudocolumn. pseudocolumn اللي هي نيماتودا وروتيفيرا. كولوم اللي تتكون من deuterostome development. أيضا كولوم عند تجويف حقيقي deuterostome development اللي هي endoskeleton. وأيضا عندي كمان اللي هي بروتوستوم deuterostome أو بروتوستوم. بروتوستوم اللي هي مولوس أناليدا. deuterostome اللي بتتكون اللي هي كورداتا خينوكورداتا. أيضا هون تم عملية السيجمنتيشن اللي هي التقسيم حسب عملية السيجمنتيشنز. إذا هون بس أحكي عملية اللي هي 5 case transitions بحكي على اللي هي بروتوزوا يوماتوزوا رادياتا بايلاترال أكولوميت بسيدوكولوميت كولوميت بروتوستوم أند ديوتروستوم. يعني ديوتروستوم تاليات الفم، بروتوستوم يسموه ابتدائيات الفم. هاي 5 case transition تم عاملين خلال تقسيم اللي هي الانيمال classifications. عند الانيمال بودي بلان radial symmetrical radiata. بس هاي كلمة radiata can be bisected into two equal halves in
إذا radial symmetrical the radiata أو بيسموه البايلاترال symmetrical the bilateral. رادياتا يمكن بيسموها ممكن لو أخذنا السيف قطعنا الحيوان بأي قطع ممكن نقسمه إلى قسمين. أما bilateral symmetrical فقط من منطقة واحدة يتم قسمة الحيوان إلى قسمين. إذا bilateral symmetrical body has right and left halves that are mirror images. في عندي asymmetrical زي sponges فيش مجال من أي مكان عملية قطع لهم. like any defined symmetry. إذا هاي السيمتري إذا هي تقسيمات الحيوان حسب السيمتري بسموها asymmetry, radial symmetry and bilateral symmetry. هو مثل معطين السيمتري تقسيم زي مثلا radial symmetry عندي bilateral symmetry. bilateral symmetry إنه أخذنا قطع زي ما انتم شايفين ممكن قسمة الحيوان لقسمين من خلال حط في من خلال قطع من منطقة معينة فقط. لكن radial symmetry ممكن أخذ أي منطقة ويتم من خلال قطع الحيوان لأي مكان قطعه إلى قسمين متساويين. لو أخذنا أي نقطة ارتكاز يتم قسمة الحيوان إلى قسمين متساويين. طيب Fates of the primary germ layers أخذنا عملية أثناء اللي هي development أخذنا اللي هي embryo development phase of embryo development stages أخذنا blastula أخذنا اللي هي gastrulations وأخذنا مرحلة اللي هي gastrulation راح ينشأ من خلال gastrulation اللي هي 3 germ layers. إذا phase of the primary germ layers أخذنا الإكتوديرم والميزوديرم والإندوديرم 3 طبقات. إكتوديرم راح يخرج من الإكتوديرم أو ينشأ من هذه الطبقة اللي هي الهير nails epidermis brain nerves. الميزوديرمز راح يطلع من خلال الميزوديرمز اللي هي نوت كورد انكورداتا dermis, blood vessels, heart, bones, cartilage and muscles. إذا هاي كلها راح تخرج من الميزوديرمز. الاندوديرمز اللي هي internal lining of the gut and respiratory pathways, liver, pancreas. body plans oxycluster يعني مقصود فيها found in all bilateral symmetrical animals. determines morphological development. Example genes that determine head development are the same in flatworms and humans. إذا هي عبارة عن جينات المسؤولة اللي بتحدد تطور الهيد ديفلوبمنت موجود سواء في flatworms and humans. عندي cellularity cell layers apoplastic no tissue sponges. إذا زي ما انتم شايفين sponges فيش عندها tissue. عندي ممكن قسم حيوان دايبوبلاستيك and triboblastic animal. دايبوبلاستيك وجود طبقتين فقط اللي هي الاكتوديرم والاندوديرم. أما ترايبوبلاستيك وجود طبقة ثالثة بين الاكتوديرم والاندوديرم اللي بسموه الميزوديرم. إذا هي مش موجودة ترايبوبلاستيك بعض الحيوانات بسموها ترايبوبلاستيك بعض الحيوانات بسموها دايبوبلاستيك. إذا اكتوديرم outer layers اندوديرم inner layers. إذا ترايبوبلاستيك 3 cell layers اكتوديرم endoderm mesoderm layer between ectoderm and ectoderm. body cavity 3 basic kinds of body plans accumulates. أيضا في عندي بس أحكي body cavity في عندي accumulate pseudocolumate and collumates. accumulates مقصود فيها no body cavity lacks cavity between the gut and outer body wall. pseudocollumates اللي هي وجود البادي كافيتي بسموه pseudosol between the mesoderms and the endoderm. body cavity partial lined with mesoderm. collumates التجويف الحقيقي اللي هي البادي كافيتي column entirely within the mesoderm. body cavity completely lined with mesoderm. شايفين عندي هون اللي هي accumulate pseudocolumate and columate.
مثال كل واحد اللي accumulates flatworms. زي ما انتم شايفين ectoderm endoderm mesoderm ما في body cavity. في عندي pseudocoelmates اللي هي round worms. وجود البسيدوسولز ما بين اللي هي الميزوديرمز and الاندوديرمز. أيضا اللي هي الأناليدا اللي هي كولوميت اللي هو وجود الكولوم between الميزوديرمز and الاندوديرم. أيضا تم تقسيم classification of animals according to protostomes and deuterostomes. هلا هون بيحكي لي مقصود فيه اللي هي بروتوستوم ابتدائية الفم deuterostome تالية الفم. شو المقصود فيها؟ إنه blastopore becomes mouth. يعني هون blastopore بتكون عملية اللي هي الفيس اوف الامبريونج ديفلوبمنت بتسموه بلاستوبور، راح يصير عندي يتكون عنده الفم الماوث. اما الديوتوستوم تاعت الفم بلاستوبور راح يتشكل عندي الانس، راح يكون عندي الانس. شايفين هون امبريونج ديفلوبمنت ان بروتوستوم اند ديوتوستوم. بروتوستوم بسموه سبايرال كلافيج بلاستيولا اللي هي خلال امبريونج ديفلوبمنت ستيج. وجود اللي هي الميزوديرم بلاستوبور، ميزوديرم سبليت. الارشنترون تكون نتيجة الجاستريليشنز. وجود عندي فتحة الماوث اللي هي تكونت ماوث فروم بلاستوبور. لكن في مرحلة اللي هي الديوترستوم نفس الشيء عندي بلاستولا بلاستوبور ارشنترونز، لكن هون اختلف انه عندي الانس تكون فروم بلاستوبور. إذا protostomes develop the mouth first from or near the blastopore. Anus, if present, develop either from blastopore or other regions of embryo later on. أما deuterostome develop the anus first from the blastopore. Mouth develops later from other regions of the embryo later on. أيضا تم classification of animal according to segmentations. في عندي body is segmented from successions of similar segments. هاي أيضا locomotion is easier when segments can move independently, and earthworm, arthropods, and إذا مثال segmentation earthworm, arthropods, and chordata. أيضا closed versus open circular system. أيضا تم تقسيم classification according to the closed and open circular system. إذا أنتم شايفين عندي اللي هي open circular system وجود عندي الهارت، وجود هيموليمف in sensory surrounding. أخذنا شرحنا قبل هيك بالتفصيل. وفي عندي اللي هي الأوبن closed circular system وجود عندي الهارت intestinal fluids and عندي موجود فيه الفيزلز. زي شايفين عندي النظام بيكون مغلق، شرحنا كله بالتفصيل المحاضرات اللي قبل. هون معطي some example of animal phyla. عندي phylum Cnidarians مثال على sea anemones, coral, jellyfish, man of war and الهيدرو. phylum Mollusks, snails, slugs, chitons, clams, oysters, octopus, squids. phylum Arthropoda اللي هي spiders, scorpions, crabs, shrimp, insects and centipedes. phylum Ichnodormata, sea stars, sea urchins, sea cucumbers and sea lilies. phylum Chordata اللي هي sea squirts, fish, amphibians, reptiles, birds and mammals. شكرا لحسن استماعكم.